Kasea sibuk mencari ikan. Si adik ikan. Itu si Kayla. Abang Kasea. Abang Kasea sibuk mencari ikan. Kita dengan adik ini di sana kelihatan air terjunnya. Oke. Kita mau turun ke bawah, mau mandi, dek. Hai. Kita lagi di air terjun Janji, Bakhara City, kampungnya Kak Paiman. Ya, itu air terjunnya. Kita tidak tahu ketinggian berapa meter. Nah, namanya air terjun Janji di Bakhara. Ya. Ya. Nah, itu Kasea. 3. Ya guys, ini dia keindahan alam air terjun Janji.